W.S. Rendra dengan sebuah karyanya, Sajak Raja Wali. Sebuah sangkar besi tidak bisa mengubah seekor Raja Wali menjadi seekor burung nuri. Raja Wali adalah pacar langit, dan di dalam sangkar besi, Raja Wali merasa pasti bahwa langit akan selalu menanti. Langit tanpa Raja Wali adalah keluasan dan kebebasan tanpa sukma. Tujuh langit, tujuh Raja Wali, tujuh cakrawala, tujuh pengembara. Raja Wali terbang tinggi, memasuki sepi, memandang dunia. Raja Wali di sangkar besi duduk bertapa, mengolah hidupnya. Hidup adalah merjan-merjan kemungkinan yang terjadi dari keringat matahari. Tanpa kemantapan hati Raja Wali, mata kita hanya melihat fata morgana. Raja Wali terbang tinggi, membela langit dengan setia, dan ia akan mematuk kedua matamu. Wahai kamu, pencemar langit yang durhaka, Jawastin Hasugian dengan sebuah karyanya, fajar pun telah menyingsing. Ciumlah bumi kekasih, ciumlah pantai, dengar indah syair di pasir putihnya. Hiruplah udara, rasa nikmat suling angin di rumput hijaunya. Ialah bumi tempat kita menggenangkan air mata. Ialah bumi tempat kita menangiskan segala tangis. Tempat aliran segala duka dan sengsara. Sinar matahari kan tiba bersama pagi cerah yang gembira.
ia harapan lama. Datanglah ia idaman lama. Lihat, langit telah memerah. Dan kita bukakan fajarnya. Nelayan-nelayan pada berdendang turun ke lautan. Bapak-bapak tani setia pada turun ke ladang. Ternak-ternak merumput di luas hijau rumputan. Buruh-buruh angkat barang sibuk di pelabuhan. Ibu-ibu berdendang sayang. Tidurlah anak. Tidurlah Intan. Tidurlah sayang. Tidurlah biji mata. Pagi cerah kan tiba. Kehidupan yang sibuk. Kehidupan yang hidup. Pagi cerah. Pagi yang indah, hidup menggelora. Semua kita bekerja. Bekerja untuk kedamaian keluarga-keluarga. Tetaplah cium bumi kekasih. Tetaplah hirup cinta hidup di dalamnya. Pagi cerah. Pagi yang manis kan tiba. Pagi yang untuknya segala tangis. Pagi yang untuknya kita tahankan kegelapan panjang. Akan datang juga. Pasti ia tiba. Pagi di mana hidup benar-benar sibuk. Pagi di mana hidup benar-benar hidup.